ntshaw ntshaw lub neej zoo thiab tso koj mus Ixayees, tab sis tab tom tso koj mus rhuav wb lub neej xwb. Kuv thiab kuv tus txiv wb sib ntsib puag thaum kuv hnub nyoog tseem yog 16 xyoo. Wb ua nkauj nraug tau rau lub xyoo wb thiaj li txiav txim siab los sib yuav. Wb los nrog niam pog txiv yawg lawv ua liaj ua teb. Wb sib yuav tau yim lub xyoo, wb muaj yog peb tug me nyuam, ob tug me ntxhais ho yog ib tug me tub. Wb los ua teb qhiav los ua teb pob kws, tab sis hmoov tsis muaj es ua phaum twg los tsis zoo nqe. Ua mus ua tuaj ces wb muaj nuj nqis ntau ntau kawg li. Wb thiaj li txiav txim siab tseg kuv tus txiv mus ua hauj lwm sab tim Ixayees. Thaum ntawd wb tsis muaj nyiaj, wb txom txom nyem kawg nkaus, ces kuv thiaj li mus qes kuv tus niam hluas tau 100,000 npaj rau kuv tus txiv mus sab tid. Thaum kuv tus txiv nyuam qhuav mus ces kuv tus txiv kuj hlub hlub nco nco peb pab niam tub kawg nkaus, hu los txhua hnub txhua hmo, xa nyiaj los txhua txhua hli. Thaum ntawd txog lub caij lawv muaj muaj tsov rog ces peb txhawj txhawj nws, peb thiaj hais tias yog li ntawd ces kom nws rov qab los tsev. Ces kuv tus txiv thiaj li rov qab los nrog peb nyob tau ib lub hlis ces tsov rog ho ntsiag zog lawm. Ces kuv tus txiv thiaj li hais tias yog li ntawd ces nws rov qab mus ua hauj lwm sab tid. Tab sis kuv hlub hlub txhawj txhawj nws ces kuv tsis kheev nws mus. Ces kuv tus txiv muab kuv cem cem hais tias tos nws tes xwb, nws hais li cas ces kom ua li ntawd xwb. Ces kuv cheem cheem tsis tau nws ces thiaj li tseg nws rov qab mus sab tid lawm. Kuv tus txiv mus rau sab tid tau plaub tsib hlis xwb ces kuv tus txiv twb mus tham tau ib tug hluas nkauj, ob tug twb nyob ua ke sab tid. Es kuv niam nyob sab tim no rau siab nrau ua ib tug zoo nyab, ua nws ib tug zoo poj niam. Niam rau siab nrau khwv noj khwv haus. Muaj ib hnub ces kuv tus txiv cia li hu los hais tias nws yuav yuav niam yau. Thaum kuv hnov dheev li ntawd kuv lub pob ntseg nrov zeeb, kuv ua pa tsis puv pa, kuv mloog zoo li kuv yuav luag tuag. Kuv mob siab thiab chim siab tiag tiag. Kuv thiaj li nrog kuv tus txiv sib cav sib ceg thiab quaj quaj hais rau nws hais tias kuv tsis kam nws yuav niam yau, kom nws hlub kuv thiab hlub wb peb tug me nyuam thiab. Ces kuv tus txiv cem cem kuv hais tias yog kuv tsis pub kuv tus txiv yuav niam yau no ces kuv tus txiv yuav muab kuv nrauj. Es kuv niam tsis pom qab yuav ua li twg, khawb qhov twg los zoo nkaus tsis khaus, nyob los zoo nkaus ua pa tsis taus, es yuav tuag tiag tiag, es kuv yuav quaj thov npaum li twg los kuv tus txiv niam tsis yeem. Es kuv tus txiv hu los kom niam pog thiab txiv yawg nkawd muab kuv xa mus kuv niam kuv txiv. Ces niam pog nkawd kuj hlub hlub kuv thiab nkawd kuj quaj quaj thiab tsis kam xa kuv. Ces kuv tus txiv npau npau taws, niam muab kuv thiab niam pog peb npaub tag nrho. Kuv niam muab luag tej xov tooj hu mus quaj thov quaj thov kuv tus txiv kom kuv tus txiv rov qab los hlub peb pab niam tub. Es kuv niam quaj npaum li twg los nws haj yam ntxub kuv xwb. Nws haj yam khiav kuv deb zuj zus. Nws niam muab nws thiab nws tus hluas nkauj tej duab thaij xa coj los rau kuv saib seb nws tus niam yau puas zoo nkauj. Es nws niam txhob txwm ua kom khib khib kuv, kom kuv mob mob siab es kuv nrauj nws xwb. Es kuv niam tsis pom qab ua li twg, kuv thiaj hu mus rau tus hluas nkauj ntawd hais tias kuv tus txiv twb muaj poj niam me nyuam tag, es kom nws hlub kuv thiab nws txhob tham kuv tus txiv lawm. Tus hluas nkauj ntawd teb rau kuv hais tias leej twg keej ces leej twg tau xwb, nws pab kuv tsis tau. Es nws tseem luag nrov nrov rau kuv thiab ua rau kuv haj yam npau taws thiab kuv haj yam mob siab. Tsis tas li ntawd los kuv tus txiv tseem hu los rau kuv hais tias kuv kav tsij hu mus thov txim nws tus hluas nkauj. Kuv hu mus li ntawd ces kuv tus txiv tus hluas nkauj npau rau kuv tus txiv lawm. Es kuv twb yog tus mob siab, kuv twb yog tus raug tsim, es kuv haj tseem yog tus txhaum thiab los? Ces kuv tus txiv cia li muab kuv npov kiag, kuv hu tsis tau rau nws kiag li lawm. Es kuv niam noj tsis qab, pw tsis tsaug, nyob nrog lub kua muag xwb. Es kuv tus nus thiaj li pom kuv, nws hlub hlub kuv kawg, nws thiaj hais tias yog zoo li no ces kuv rov qab mus nrog lawv nyob. Es kuv thiaj txiav txim siab tawm ntawm kuv tus txiv lub neej. Thaum kuv tus txiv paub li no mas kuv tus txiv zoo zoo siab kawg nkaus. Nws yeej tsis yuav ib yam dab tsi kiag li. Wb lub tsheb loj los nws muab xuas zog rau kuv, wb cov me nyuam los nws muab xuas zog rau kuv, es thov kom nws dim kuv xwb. Ho niam pog thiab txiv yawg ces hlub hlub peb pab niam tub quaj quaj kawg nkaus, tab sis nkawd ua li cas tsis tau lawm vim nkawd tus tub tsis yuav peb lawm. Es kuv twb los nrog kuv niam kuv txiv nkawd nyob tau ib lub xyoo, es kuv twb pib kaj siab, tab sis kuv ntshai ntshai tham hluas nraug yuav txiv dua lawm. Yus tus txiv twb tham ntev ntev mam li sib yuav los lawv twb tsis hlub yus tiag. Es yam no tod yus tseem muaj peb tug me nyuam lawm thiab, puas muaj ib tug twg hlub tiag lawm os? Ntshe kuv yuav tsis yuav txiv es yuav tu kuv peb tus me nyuam no, es kuv lam dai kuv peb tus me nyuam no lawm xwb os. Nyob nyob muaj ib hnub kuv tus txiv hu ib tsab xov tooj tuaj rau kuv, quaj quaj thov thov kuv hais tias kom kuv rov qab zam txim rau nws, es nws rov qab tuaj tos peb pab niam tub mus nrog nws nyob. Kuv me qub txiv, kuv yuav xa moo rau koj, kuv twb ua ib siab tau lawm mog. Peb pab niam tub peb nyob peb tau kawg os. Yam txom txom nyem siab, yam peb quaj quaj, peb mob mob siab peb twb dhau tag los lawm. Yav no tod ces ntshe peb yuav tsis muaj txoj kev lwj siab lawm os. es koj mam li mus nrhiav tus neeg uas lawv hlub hlub koj thiab koj hlub hlub lawv, es neb thiaj ua neej kaj siab thiab ua neej nto ntsis os mog. Yog nej nyiam thiab no ces thov nej ib leeg ib tsab comment ua kev txhawb siab rau kuv, kuv mam rov qab los hais lwm zaj rau nej mloog dua nawb.